Soi fo manuia lu tātou atu noo e le tasi fo ile nei wha o popongo tala fau mai Sāmoa o se mai ilo wha fonga au. Au lumana i le isi tala wha atatau o tu o le tupe e le fontanga le parlemene le masino me mai uni. Au le ua mawhai e le pūlenga le mlai wa lele. O na tu inatu se vai ngoa na tupe wha asili me na tupe mawal nei tu sanga e lua tesi mal 5 miliona Tala e visoso ane le malo i anati na e. E le tau au inatu le ese leni mai le fionga le minista o mlai wa lele le fionga olo a forfiti va ai e le fionga le minista o tupe maua le fionga la tinu uwein so yalo. Na ia whaai loa tuai ma le tūlanga pangatia lo iei le isi anamtanga luenga o le malusi angatau il tise. O lo tau mo whai sa ilia sana tupe whasili e tu inatu mo atina el malo. Ia, o fwoi anga fiu ka ko whaasoa fwoi kūlanga o dividends. Ia, e mo ngialo fionga. Ia o le e mo ilawa e le i umaku. Ia pe kau mamala kikisi e mako. Ia ko kasian mako e se uile whawhika uringa le PC. Ia ai le ngā kia po i are silsila kolo fionga i kūlanga pa ngā kia o whea ngai matapo whala poko. Ia o le kūlanga fo i o afio o mai le kaimine o kaisiku kausanga ia. O le moina whakakia ku tako plea ni mea uma. Ia o lau kilo ku le disilenga o mai i dividends a le sector ni transport ma le infrastructure ia. O le keilo le a solo la kuala ve a maka ku tako Sāmoa Airport Authority. Ia fa pena fo ila ko. Ia e moli aku ngai ia mako se lenge pingo polo inga e no fionga mata ko kula fo. Ia e so songi na kinga e o tako. O e mese le kula la ka ko kala kupi. O le pulengo wafu pol fala pu tonga va a Sāmoa. Le tasi leo mtanga luenga ua mai foi ona tu inatu na tupe wha sili tu sanga umawai e fesoso ni lava i ati na e le atu no. E leo toi pomale e le mta o polo tua i aise tama i ta i tu si solo babali isi a whikao e le maliwa la na wota mai ta i a sina vai ava Kevin o le masino me o le ato e wha a wau le mta o pole nei le whamasi nonga. Peitai o le fontanga le mauta fono Amerika Sāmoa le maso nei, na la ngai se tasio na sui, pe aisea ua whaatuai e le mata opule nei o na suesueina. Whaalia de sui o le mauta ia vanga fono, ua te tau o na whaatau nuina le saa ilinga, o le mafua anga le maliu o le atina. E finangalo sui o le mauta fono Amerika Sāmoa, e te tau o na ui atu sa latu talo sanga mo Sāmoa le mata opule nei, e le ofiso le sui le Kongresi Amerika Sāmoa, ina ia vavea i le whaati nongo le nei mata opo. O nisi o ia ripoti, o lo maua le lunga le pepa le tala nei a Amerika Sāmoa. Ua atoi le tausanga le nei le lua se fulu tausanga, talu o na whaavai mail whaalapo pitonga a le to manga moe popo ngā tia, po le Samoa Victim Support, e tadia tuai i mana onga ma maftianga, o alo te maita e a fia mai sa wanga mata ngā, whapena foi i tina mata maitai. O le tausanga le nei watai muai sui o awhio anga, e le whaalawi loa ina pe whaamanatu ina, le tā ua le o nanga le whaalapo pitonga, mai tele le tūlanga mo mia e tau mafa, mo le tausingo i lato i alo whaatupla i a pea, le whaitau au whai surwhai atu e mo mia le whasosoa ni o lato mawhitianga. Talue nei te pepo whaam talanga na whaeluai e sili niulina Chang. O le tele o mata opune nei was a so atu i le amatanga o le tausanga le nei ma le whae unga le tausanga taruai. O mātua lava ia la tau whanau, po le so tanga wawala la tau whanau teine, i o lato lava tausonga, mai ua watu i tūlanga mata ngā male o ngaonga, a fianga o alo ma whanau ta maitai, walia e mai isi o tātou atu no. Na whaftai e siri new company ma pisinisi, whaalapo pitonga mai kālesia mana pā anga mei atu no i whafo, o whaalapo pitonga foi a tangata Sāmoa o loo au mau i whafo ato Sāmoa, i le anga le leima le fisoso ni mai le ngā ruenga whai whaatasi, i le tausia o i lātou nei, ma to e te pue sa isi la asanga fau,
o le soifuanga ua afia. E le mai ai o le fontanga le kapeneta le malo Solomon na le vai aso nei, ma whaatonu i nai lola lātou ofisa malanga e whaamatu le i ata wale Sir Jerry Prant e toi fo i mailo nā tunu. Ona e le manino mai le o mautinoa po a mōrianga nā fuai o na tau fia, mai sa le te tau o na whaatino le ngā yuinga na tālo sanga isi tasi o te mai tai whaamasino le tau vanga le tau salo le Pasifika e whaia se polo inga e tā awhia i le alu ese mai o le i ata wale sa mai malai wa alele Solomona molo nā tunu. E le whaatala noanga o le i ata wale sa e le vai aso le nei e matu a le whaavai atua inga o whaasanga nei ata ia ma se tasi o te mai tai whaamasino mai Vanuatu le ntau fia whaatasi la ua i tūlanga e whaapele o whaamaoni lo la whaatinonga o le la ngā luenga whaamasino e pe ona tua ia e le toa tele e lunga o penga te whaai langi. Whai loa le ia taua le saha o le aia whaamanino le tele o le numi wa ia i lunga o penga te whaai langi pe a whao le te mai le whainga malanga i o tātou lau whanua. Ai o le tausala Sāmoa po le tausala fo i o le Pasifika li tara i Jeremiah Allen o lea wai lea tunu malana au malanga. O tana fo ia mai Sāmoa mo le nei aso manu te le ina fo whanga le a whenga iai whaasai fo ia.